Brigaadikindral. Nii. Ei, noormees, kas sul kindlad on? Ei ole. Ma olen laineta kohe. Laine, tähendab, aga sa ise? Ei ela. Tähendab, kindlad kindlasti kätte. Eesti Vabariigi peaminister presidendi ülesandeis Jüri Uluotsa kodukirikus Kirblas. Täna on 7. veebruar. Täna 80 aastat tagasi kutsus Jüri Uluots Eesti mehi meedia vahendusel kodumaa kaitsele. Aga täna kutsus meedia ka Eesti mehi ja naisi mälestusüritusele. Meedial on suur jõud ja võim. Tänu meediale on siin kohal ilus hulk rahvast. Need inimesed, kes täna siia kokku tulnud on, on tulnud selleks, et mäletada ja mälestada neid inimesi, kes Eesti eest tookord välja astusid, aga on tulnud selleks ka siia, et oma kohalolekuga austada ja tänada neid võitlejaid. Tänane sündmus on siin juba mitmendat korda. Siin saab peagi sõna Eesti Vabadusvõitlejate Liidu juhatuse liige Tiit Põder. Siin loetakse ette Jüri Uluotsa kõne, mille ta andis Eesti Rahvusringhäälingule täna 80 aastat tagasi. Ja siin peab täna mälestuspalvuse nendele Eesti poistele Lääne praost Kaido Saak. Seejärel liigume me siit Jüri Uluotsa kalmule. Seal on mälestuspärgade asetamine, mälestusküünlad, mälestuskõned ja seejärel oleme me kõik oodatud Kirbla rahvamajja, kus väike kohvilaud ja väike meenutus Jüri Uluotsa ja tema perekonna saatusest. Igal aastal, kui me siin seda sündmust tähistame, mis on Eesti kaitselahingute sündmuste üks osa, suvel Sinimägedel teine ja septembris Puise rannal suurpõgenemise mälestuspäev kolmas sündmus. Aga siin igal aastal, kui ette loetakse Jüri Uluotsa tekst, on nüüd juba viimasel ajal välja kujunenud nii, et siin kõneleja annab täiesti eksprompt kellelegi selle teksti ette lugeda. Ja kui ma jõudsin vaadata neid inimesi, kes täna siia kohale sõitnud on, siis võtan selle mõtte nüüd nii teha, et kuna meil on ka meretagused inimesed kohale tulnud ja ma tean, et nad on väga hästi kõnelevad inimesed, siis kui me oleme jõudnud sinna maale, siis vastu vaidlemata esitavad meile täna Jüri Uluotsa kõne Saaremaa mehed Tõnu Veldre ja Hannes Nelis. Sa oled minu sünnitan ja üles
head kogunud. 14. jaanuaril 1944 algas Orion Bombi lastarmilt Punaarmee pealetung eesmärgiga purustada Leningradi blokaad ja hävitada Saksa väegrupp Nord Leningrad-Volkhovi rindelõigul. Vallutada Narva ja Pihkva ning liikuda edasi Tallinna ja Pärnu peale. 20. jaanuariks purustati Saksa väegrupp ja nende tiibadel olnud üksused. Eesti kohal oli kerkinud taasokupeerimise oht idanaabri poolt. 21. jaanuaril hakkasid Saksa väed kogu rindelõigul taganema, nende tagamisteed katsid kõrge lahingumoraaliga Alfons Rebase ja Georg Soodeni Eesti idapataljon. 27. jaanuariks oli Leningradi blokaad murtud ning Saksa administratsioon andis korralduse Narva elanike evakueerimiseks. 30. jaanuaril kutsus Eesti omavalitsuse juht Jalmar Mäe Eesti seaduste alusel välja mobilisatsiooni. Sakslased kantsid Eesti oma sõjaväe moodustamist ja andsid loa ainult 15,000 mehe mobiliseerimiseks. 1. veebruaril jõudsid taganevate Saksa väeosade kannul Narva jõeärdega Punaarmee üksused ja ületasid järgmisel päeval Kudruküla, Riigiküla ja Vepsa Siiversi juureks Narva jõed ning lõid oma esimesed sillapead Narva jõe lääne kaldal. Samuti loodi sillapea Krivasoos. Sillapead peale Krivasoo löödi Eesti sõdurite poolt puruks, põhiliselt Eesti Vabariigi 26. aastapäevaks. Krivasoo revistati. 7. veebruaril pöördus raadiousutuses rahva poole Eesti viimane seaduslik peaminister professor Jüri Uluots ja kutsus üles võitlusele koos Saksa relvajõududega Eesti kõige kurjema vaenlase kommunistliku Nõukogude Liidu vastu. Eelnevalt oli saadud kõikidelt Eesti erakondadelt üksmeelne otsus mobilisatsiooni toetuseks. Mobilisatsioon õnnestus ja kokku tuli üle 40 000 mehe. Rinne Narva ruumis ja Sinimägedel püsis ligi 9 kuud kuni 17. septembrini, mil Saksamaa juhtkond otsustas Eestis taganeda. See võimaldas Eestis läände põgeneda umbes 80 000 inimesel ning Soomel saavutada soodsamad vaherahutingimused. 23. märtsil moodustati Eesti 1938. aasta põhiseaduse alusel Eesti Vabariigi rahvuskomitee, kuhu kaasati kõik enne 1934. aasta tegutsenud erakonnad, välja arvatud Isamaa liit, loodi sidega Rootsi ja Soomega. 20. aprillil kokku tulnud valimiskogu volitas Uluotsa täitma Eesti Vabariigi presidendi ülesandeid. Samal päeval arreteerisid sakslased 230 rahvuskomitee liiget, keda süüdistati Saksa vaenulikkuses. 21. aprillil nimetas Uluots peaministri asetäitjaks Otto Tiefi ning järgnevatel kuudel moodustati peamiselt rahvuskomitee liikmetest valitsus. 18. septembril nimetas Uluots eriõiguse alusel ametisse Vabariigi valitsuse eesotsas Otto Tiefiga. 20. septembril lahkus valitsuse soovitusel Uluots Rootsi. Hiljem jõudis sinna ka riigisekretär Helmut Maandi. Ülejäänud valitsuse liikmed langesid Nõukogude Liidu repressiivorganid kätte ning saadeti vangilaagritesse või hukati.
riigi teataja ainu eksemplari, kus oli kirjas valitsuse liikmete ja kõrgemate riikiametnike nimekiri, toimetas Rootsi Otto Tihvi valitsuse riigisekretär Helmut Maandi. Jüri Uluotsast ja Eesti diplomaatidest eksiilis jätkus Eesti Vabariigi järjepidevus, kuni peaminister presidendi ülesannetes Heinrich Mark andis oma volitused üle president Lennart Merile. Elagu Eesti! Aitäh! Ja nüüd kuuleme ajaloolist raadiousutlust, mille esitas tookord Jüri Uluots. Täna esitavad seda Veldre ja Nelis. Palun. Kumb on kumb? Mina ei tea. Üks on raadioreporter ja teine on Uluots. Palun. No, mina olen siis reporter. Mis sul üle jääb? Mis teie, härra professor Uluots, peate praegusel ajal Eesti rahvale kõige tähtsamaks? Minu arvamuse järgi on käimasolev teine maailmasõda Eesti rahvale kõige tähtsam sündmus. Sellepärast, et sõja sündmuste käigust ja tulemustest sõltub Eesti rahva lähim, tulevik ja eriti just olevik. Miks peate just sõda Eesti rahva tuleviku kohta tähtsaks? Sellepärast, et sõja sündmused ei seisa enam Eestimast kaugel ja ulatuvad Eesti piiridesse. Kui bolševistlikul Venemaal läheks korda veel kaugemale Eesti pinnale tungida, siis praegu idas tarvitatav sõjapidamise viisi järgi on teada, mis sünniks kogu Eestimaa aladel talud, küla, alevid ja linnad põletatakse ning rahvas hävitatakse või viiakse võõrastele aladele asumisele. Nii siis? Teie peate praegust olukorda Eesti rahvale väga tõsiseks. Jah, pean praegust olukorda Eesti rahvale väga tõsiseks. Üheks tõsisemaks, mis Eesti rahva ajaloos üldse on olnud. Otsustamisel on Eesti rahva elu ja surma küsimus. Kes on otsustajad? Suured rahvad ja riigid oma tohutute sõjajõududega on otsustajad esmajoones. Kas teie tahate öelda, et väikesed rahvad ei ole oma saatuse üle otsustajad? Palun minu eelmist ütlust mitte valesti mõista. Minu arusaamise järgi esinevad ka väikesemad ja väikesed rahvad maailma ajaloos samasuguse paratamatusega nagu väikesed kehad ja kehakesed taevalaotuses, taime- ja loomariigis ning kõigi neile on oma elutungid ja õigused elamiseks sellest targalt korraldatud maailma korralduses. Teie tahate öelda, et selles tohutus sõjalises heitluses on ka väikestel rahvastel oma osa täita ja on sündmuste tulemuste käigus lõptulemustes kaasotsustajad. Jah, olete mind täiesti õigesti mõistnud. Tahaks öelda veel rohkemgi. Minu arusaamise järgi suured rahvad ja riigid tekivad ja püsivadki sel viisil, et nad vähematele ja väiksematele rahvastele oma elujõudused võimaldanud ja nõnda loonud suuremat jõude sõjaliseks võitluseks. Kas teie seega arvate, et ka Eesti rahvas on praegusel otsustaval hetkel oma saatuse kaasotsustaja? Täiesti kindlasti on Eesti rahvas oma praegustel saatusraskel ajal oma saatuse kaasotsustaja. Ja ka rahva iga liige on kaasotsustaja. Kuidas teie seda kaasotsustamist mõtlete? Mõtlen seda nõnda palju, kui selline otsustamine Eesti rahvale ja tema liikmetele on võimaldatud. Kas ma tohiksin paluda mõnele üksik küsimusele vastust? Jah, palun. Praegu toimetatakse mobilisatsiooni. Kas teie ei avalda oma arvamust selle kohta? Varem juba ütlesin, et praegu on Eesti rahvas äärmiselt tõsises olukorras. Ka kõige väiksema olevuse ja kõige väiksamegi rahva ürgne ja loomulik õigus on ennast kaitsta ründamiste vastu.
Üksikult või väiksemate hulkadega ei suudeta end enam kaitsta. Ainult ühiselt ja koondatud jõul saab rahvas enda kaitset teostada. Sellepärast toetan täielikult mobilisatsiooni head kordaminekut. Arvan, et ainult sel viisil on eestlastel oma jõududega võimalik oma maad ja rahvast kaitsta. Kaitsta oma isasid, emasid, oma tütreid ja poeg. Kas te peate võimalikuks ka teissuguseid väiteid ja mõtteid mobilisatsiooni suhtes? Olen kõiki mõeldavaid väiteid ja mõtteid selles suhtes kaalunud. Praegu küll ei kaalu midagi muud üles kui mobilisatsiooni teostamist. Kas te tahate öelda, et mobilisatsioonil on veelgi rohkem tähelepanu väärsust Eestimaa enesekaitsel idast läheneva kommunismi ohu vastu? Jah, ma tahan rohkemgi öelda. Mobilisatsiooni heal kordaminekul ja selle tulemusena rohkel arvul kogenud ja võimalikult hästi relvastatud oma maapiire ja rahvast ning tema eluaset kaitsvatel Eesti sõjalistel jõududel on hoopis suurem tähendus, kui seda siin avaldada saaksin või jõuaksin. Olen selles suhtes täiesti veendunud. Kas teie arvate, et mobilisatsioon on vajalik praegu? Hoolimata sellest, et Saksa sõjavägi ja võim on meie maal. Minu arvamuse järgi mobilisatsioon peab toimuma just praegu. Eesti ja Saksa vahekorrad võivad leida korraldamist edaspidi, kui kommunistlik võim meie maa ja rahva vallutab, siis on kõik kadunud. Ei ole siis eestlastel enam võimalik end mobiliseerida ega oma elu korraldada. Kas te tahate oma viimase ütlusega vihjata sellele, mis juba algul ütlesite, nimelt, et praegu on otsustav hetk Eestile mitte ainult oleviku, vaid ka tuleviku suhtes? Tahan öelda järgmist. Millisena ma oma rahva elu tulevikus ka ei kujutaks ja millist head ning ilusat Eestit me oma mõtetes ja südames ka ei kannaks, kui oma kallimat vara on sellise tulevase Eesti tingimuseks see, et kommunistlik nõukogude võim ei pääseks meie maale kuni rahu saabumiseni ja selle kindlustamiseni. Seda ei tohime mitte üheski minutiks unustada. Muidu me hukkume koos oma tuleviku lootusega. Kui meie aga seda ei unusta ja praegu kiiresti ning targalt talitame, siis minu parima arusaamise järgi täituvad Eesti lootused ka tulevikus ja Eesti jääb püsima. Jumala aita Eesti rahvast ja igat tema liiget. Kõik kindlasti mõtlevad täpselt sama, et Just kui tänapäeva, just kui tänasest päevast. Kui mõtleme hetkeks kas või Ukrainale, kui mõtleme sellele, milline olukord praegu on. Mälestuspalvuse peab näed rahust Kaido Saak. On vaja vaprat sirge seljaga Eesti veest, Eesti naist. Ja teiseks on vaja selleks, Jumalat on vaja kõigeväelise loo ja õnnistust on vaja taevast väge. Piibliraamat ütleb nõnda, kui sa sööd ja su kõht saab täis, siis kiida issandat oma Jumalat hea maa pärast, mille ta sulle andis. Hoia, et sa ei unusta issandat oma Jumalat. Kui sa sööd ja su kõht saab täis ja sa ehitad ilusad kojad ja elad neis. Kui kõik, mis sul on, kasvab, et su süda ei lähe siis suureliseks ja sa ei unusta issandat oma Jumalat, kes tõi sind välja Egiptuse maalt orjuse kojast. Vaid tuleta meelde issandat oma Jumalat, et see on tema, kes annab sulle jõu, et kinnitada lepingut, mille ta vandudes tegi su vanematega. Ja tõuseme palveks.
looja, sinu ette kummardume tänus ja austuses. Me oleme võinud vaba rahvana kogeda sinu juhtimist oma elus. Sina oled meid kandnud läbi erinevate aegade. Sina oled andnud meile vaimu jõudu ja ihu toidust, nii et võime siin püsinud olla. Õpeta meid väärtustama rahu, vabadust ja iseseisvust. Seda, et saame ise oma valikuid teha igal päeval. Õpeta sina ise meid alati selle vabaduse nimel omakasu püüdmatult tegutsema ja vajadusel ka ennast salgavalt võitlema. Õnnista meie rahva elu ja tööd, hoia meist eemal hädaohud ja õnnetused. Aita meil oma igapäevast tööd teha hoolselt ja ühiskonnas au sees hoida õigeid väärtusi. Mõtleme täna palves ka Ukraina maa ja rahva peale. Õnnista sina ise nende võitlus seal, mida nad peavad ka meie eest, meie surmavaenlase vastu. Sinu ette, elu ja surma issand, kanname palves kõik need, kes meie keskelt on igaviku läinud. Eriti need, kes oma elu on andnud isamaa vabaduse eest. Mõtleme Jüri Uluotsale, mõtleme Otto Tiefi valitsuse liikmetele, mõtleme kõigile Eesti meestele ja naistele, kes on oma elu pühendanud Eesti teenimisele. Meenutame tänuga neid, kes ei ole kartnud vastu panna ka kõige kurjemale surmavaenlasele, kelle te jaoks vabadus on olnud olulisem kui elu. Kinnita ja lohuta kõiki leinajaid. Aita meil sinu käest issand kinni hoida, kui meil tuleb viimsesse võitlusse asuda. Saada meid siis oma käekõrval surmaööst läbi igaviku valgusesse. Ja me palume üheskoos nende sõnadega, mida sinu poeg Jeesus Kristus on meile õpetanud. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba, anna meie täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlgastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu pärast on riik ja väli ja au igavesti. Aamen. Issand õnnistagu meid ja hoidku meid. Issand lasku oma pale paista meie peale ja olgu meile armuline. Issand tõstku oma pale meie üle ja antku meile oma rahu. Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Hoia Jumal Eesti, meie kodumaa, kaitse esimene osa lõppenud, me teeme tagumised uksed lahti, liputoimkond läheb välja meie nende järgi, suundume kalmule
seal on tänane sündmuse teine osa. Ja siis seejärel liigume kõik ühes koos Kirbla rahvamajja, kus me saame ka sooja. Seal veel lilled on, seal veel kaks tükki. On ütlemata ilus öelda, et meid on siin nii palju. Küllap need pilvepiiril vaatavad inimesed saavad sama siia alla poole vaadates öelda ja vaadata siia alla ja öelda, meie võitlus ei olnud asjata. Täna 80 aastat tagasi, kui see kõik nendel algas, on siin vast kohal rohkem kui 80 inimest. Te hoolite nendest inimestest, te hoolite Eesti vabadusest, te hoolite ise endist. Me asetame Eesti Vabariigi peaminister presidendi ülesandeis Jüri Uluotsa kalmule siia Kirbla kalmistule mälestuslilled selle sündmuse mälestuseks täna 7. veebruaril aastal 2024, 80 aastat hiljem. See esimene lill, mis siia asetatud on, selle asetas juba ära Riigikantselei esindaja Kerli Konks. Ta on meiega siin, aga ta soovis, et see oleks juba alguses olemas ja seda on ilus tõdeda. Aga me alustame ja esmalt palun Eesti Vabadusvõitlejate Liidu lill. Läänemaa Vabadusvõitlejate ühendus, palun. Eesti endiste metsavõtte liit, palun. Eesti Memento liit, palun. Pärnu sõjameeste ühendus. Konstantin Vätsi muuseum. Üle Jumal valvaku õigus. Kindral Laidoneri muuseum. Tuleme palun ja asetame küüd. Iga asja jaoks on antud oma aeg. Aeg sündida ja aeg surra. Aeg kive pilduda ja aeg kive koguda. Aeg
otsida aeg, kaotada aeg, naerda ja aeg nutta, aeg sõjal ja aeg rahul, aeg armastada ja aeg vihata. Täname sind, Jüri Uluots, kes sina oled osanud seda aega, mis sinule siin päikese lanti hästi ära kasutada. Olgu sinuga nüüd Jumala igavene rahu ja sinu valgus olgu temaga. Ja meie liigume nüüd üheskoos Kirbla rahvamajja, kus me siis saame sooja. Sooja kohvi ja natukene ka suupisteid. Ja kuulame väikest meenutust või tagasivaadet Jüri Uluotsa perekonna saatusest. Ja, tuttu. Niin voisi olla onnekin.